Tov zuqc yietv mienh muoz yietc zungv oc, haih longc hnyouv haic duqv ziangh hoc nzuonx daaih buangh mienh muoz doic yiem naaiv leiz-baaix hmz. Se yie mbuo yietc zungv daaih nzoih nyei oc. Laaih bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo oc. Oc, zorqv yie oc, zorqv yie gorqv-kaeqv yaac fih hnangv nyei zorqv yie bun buo dauh fin-saeng oc, yaac Fuqv fin-saeng, Gu'liemh fin-saeng, Zanc Fing fin-saeng oc. Laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv duqv buangh doic longx hnyouv haic. A'hneiv faang mienh muoz oc. Laengz zingh. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, buo dauh fin-saeng aengx nzuonx daaih buangh mbuo yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih hnangv oc. Mbuo buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou fih hnangv nyei a'hneiv aengx zipv mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Ih muonz doix nzuonx naaiv 11 hlaax saeng-10, 2023, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic juangc jienv hoqc Ging-Sou. Laengz jienv nyei yiem ih muonz oc, mbuo fih hnangv nyei yiem jienv Yosepv nyei maengc nyei oc. Yiem jienv Yosepv nyei maengc liuz, ih muonz nyei hoc dauh gorngv Yosepv guangc ninh gorx mbuo nyei zuiz yaac dorh ninh mbuo daaih yiem I^yipv Deic-Bung orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor mienh muoz duqv bieqc daaih orqc, se a'hneiv zipv mbuo mienh muoz aengx bieqc daaih buangh yiem naaiv. Bieqc daaih liuz mv dungx la'kuqv oc, fih hnangv nyei orqc, aengx zatv fungx bun jiu-baang doic orqc, bun mbuo nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz haih yietc zungv duqv caux jienv bieqc daaih buangh doic muangx orqc, gorqv-kaeqv. Laaih se gorngv mbuo gorngv taux wuov Ging-Sou nyei jauv nor, yie wuov yangh jienv jauv daaih lauh ndaauv deix, ih hnoi nor dorh ninh mbuo bieqc ndau wuov I^yipv Deic-Bung lorqc orqc. Ih hnoi nor mingh taux I^yipv Deic-Bung aqv. Se naaiv Ging-Sou nyei, mbuo mienh waac hnangv nor gorngv ndau wuov douh เรื่องราว, hnangv nor mbuo mienh waac hnangv gorngv douh laah, hnangv mienh waac hnangv nor gorngv. Zueiz yietv zueiz nyeic fai mbaih jienv mingh. Hnangv gorngv gan jienv meih yietv meih nyeic, meih yietv meih hnangv nor gan jienv yietc kaaix kaaix mingh, fai yietc diuh domh gouv, fai diuh hnangv gorngv gouv, mv baac mv zeiz gouv, yietc diuh jauv-louc orqc, yietc diuh jauv-louc, zimh jienv yietc diuh jauv-louc daaih. Zimh jienv yietc diuh jauv-louc nor, ih hnoi dorh mienh muoz mingh taux I^yipv Deic-Bung aqv orqc, taux Yosepv nyei maengc. Mienh muoz laengz zingh orqc, mbuo yietc zungv aengx duqv nzuonx daaih, yaac aengx fih hnangv nyei zanc-zanc aengx duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv orqc, dienx taaih liuz, a'hneiv nyei oc, a'hneiv nyei mborqv deix nzaangc orqc, jiu tong deix daaih buangh deix doic oc orqc. Hnangv naaic nor laengz zingh. Hnangv naaic nor yiem naaiv ziangh hoc orqc, bun qangx fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac oc orqc, jiu tong caux deix mienh muoz orqc. Yie bun fin-saeng aac. Orqc, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv buangh orqc, nduov Tin-Hungh ziouc goux jienv yie mbuo Meigaa Deic-Bung se tiuv ziangh hoc daaih, aengx nduov bun lungh hnoi aengx gauh duqv maaih ndaauv deix, njang gauh ndaauv deix, mv baac se daaih maiv haih ndaauv weic zuqc wuov lungh ndorm nziouv nyei, lungh ndorm siec norm cingx daaih lungh njang liuz hitv hmuangx biei norm ziangh hoc hmuangx mi'aqv. Hnangv nor nor, aqv deix jiez sin nziouv deix mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Laaih mbuo naaiv, mbuo naaiv Taiv deic naaiv ih zanc naaiv, aav dangh caux wuov zanc fin-saeng gorngv, yie mbuo Taiv deic naaiv juqv norm zungv hmuangx aqv. Zinh ndaangc ba'tong norm juqv norm naaic mba'hnoi zungv daaih gorngv longc muotv mingh njang nyei. Ih zanc naaiv juqv norm zungv gengh hmuangx hmuangx loh. Ok, nor fih hnangv nyei oc. Laengz zingh fin-saeng mbuo oc, yiem Meiv Guoqv bung zuqc jiez sin nziouv nyei daaih oc, liuz daaih njaaux Ging-Sou mbuo nyei naaiv norm mienh muoz mbuo mv dungx bun naaiv norm qangx jiex oc, weic zuqc fin-saeng mbuo ninh mbuo gengh longc hnyouv haic oc, weic oix buangh mbuo mienh muoz yaac oix taan Ging-Sou njaaux mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor, ga'lienh fin-saeng aac, jiu tong deix caux mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh la'aengx, yaac laengz zingh dauh dauh mienh muoz bieqc naaiv daaih mbuo aengx duqv buangh doic juangc jienv hoqc taux Yosepv nyei maengc nyei jauv. Gengh longx haic oc. Laengz zingh dauh dauh oc. Gorngv mbuo naaiv duqv aqv. Wuov maaih dauh muoc naaic jiu tong gorngv, o, yiem mv jiex bung fai yiem haaix ndau laangh nyei fai, namx nyei fai nor orqc. Ninh yiem ndie, ninh gorngv yiem ndie พิษณุโลก maaic dongh boqc wuom jorm haic nor orqc. Hnangv naaic nor, yiem naaiv mungv naaiv laangh laangh nor kuh yiem nyei oc. Hitv orqc, yiem naaiv ga'nyiec nor laangh nyei orqc. Hnangv naaic nor taux wuov zanc fim fin-saeng ni yiem haaix bung laangh fai jorm fai, jiu tong deix caux mienh muoz oc. Horpc nyei, saeng aac, maaih yaac maiv yuoqv yaac maiv gengh maiv juangv, jangv horpc. Laaih ndau wuov Amanda, Aa^maa^ndaa Muoc, ninh wuov Aa^maa^ndaa Paanh wuov ninh naaic gaax, Taaih deic hnangv haaix nor nor oc. Taaih deic nor camv nyungc nyei oc. Yie mbuo sienx lorh zinh jangx duqv mbiungc hlo gorx laah. Yie mingh zipv nyimc sieqv dorn nzuonx zoux gong, za'gengh zuqc mbiungc luih, zuqc mbiungc liemh ndorn nzengc i dauh, weic zuqc dorh cie ndortc mingh, mv deix dorh domh cie mingh. Hnangv nor duqv mbiungc oc. Ndau wuov dauh dauh mbuo gorngv yie mbuo naaiv, yie mbuo naaiv nor mv ndiev bung nor duqv mbiungc, mv baac wuov jiex bung nor daaih mv duqv mbiungc mv bei. Jiex ndau wuov Mungv Naan Zingh Haiv bung nor mv duqv mbiungc mv bei. Hnangv nor Janx-Zei wuov bung, Baav Bung wuov bung, Juangv fai Namx oc, oc, jiu tong deix daaih mbuo oc, oc, hnangv naaic nor. Liuz yiem lengc jeiv nyei yiem ih hnyangx gorngv juangv daaih zaih deix nor, oc, hnangv naaic nor. Juangv daaih zaih deix taux ih zanc se gaengh za'gengh juangv oc, yiem naaiv janx nyei 11 hlaax oc, hnangv naaic nor. Ok nor, norm ziangh hoc mbuo juix naaiv norm ziangh hoc oc, bun Janx fin-saeng tov, ih muonz Janx fin-saeng oc, daux gaux weic deix oc, mbuo nyei mienh muoz yiem naaiv maaih i ziex norm hoc-dauh oc, dongh mbuo oix daux gaux weic. Da'yietv se daux gaux weic dangx feix nernh oc, dongh yiem wuov jiex Guei Loc fin-saeng nyei jiu-baang, yiem wuov jiex Baqv Bung oc, hnangv naaic nor, yiem Bin Dangc wuov jiu-baang wuov, tov daux gaux weic ninh oc, dongh paaix zaux, zaux nauv wuov oc. Hnangv naaic nor, aengx caux jienv Lai Gueix Dorc oc, Lai Gueix Dorc dongh ninh nyei zaux mun wuov mangc gaax, zuqc gaatv fai oc. Hnangv naaic nor tov daux gaux, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv da'yietv oc, orn hnyouv naaiv dauh dorc oc, Lai Gueix Dorc fih hnangv nyei da'nyeic bun ndie-sai hnangv nor aengx maaih cong-mengh, hnangv nor aengx tengx jienv naaiv dauh dorc oc. Hnangv naaic nor fih hnangv nyei aengx caux yietc dauh oc, Wuonh Fongc oc, Wuonh Fongc ninh gorngv tov daux gaux weic deix oc, oc, wuov ninh maaih deix baengc oc, wuov maaih hmei yiem wuov hlan camv deix nor, hnangv naaic nor, daux gaux weic deix oc. Hnangv naaic nor liuz, daux gaux nyei buonc oc, mbuo yietc daux gaux weic liuz, hnangv naaic nor juix norm ziangh hoc bun Janx fin-saeng oc, daux gaux. Ndau wuov dauh Jiem Li naaic, ninh mbuo mbuox nyei kuv la'kuqv hnangv. Ninh gorngv Jiem Fin oc, Jiem Fin Li, Jiem Fin Li gorx. Ninh fiev daaih naaiv ninh gorngv heuc tengx ninh daux gaux nor oc, dongh ndau wuov ninh jaaix mun, ninh zaux mun wuov. Hnangv nor aengx jaa dauh oc, Janx fin-saeng naaiv, Jiem Fin gorx oc, dongh ninh zaux mun jaaix mun dongh yangh jauv maiv duqv wuov oc. Hnangv naaic nor tov daux gaux weic deix oc. Hnangv naaic nor juix norm ziangh hoc oc bun Janx fin-saeng oc. Nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv goux jienv beu jienv yie mbuo duqv maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv bun yie mbuo duqv yietc hnoi jiex yietc hnoi. Yie mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Muonc Ziouv bun yie mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx, bun yie mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih. Yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih bun yie mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh nyei qaqv dorh ih muonz njaaux fuqv saeng-die weic taan Ging-Sou njaaux bun yie mbuo, bun yie mbuo muangx nyei mienh, bun yie mbuo haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv, haih dorh Ging-Sou nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv bun yie mbuo. Yie mbuo hoqc yaac mv zeiz benx leiz, mv zeiz kungx hoqc gorngv gouv. Yietc zungv yie mbuo hoqc daaih zuqc benx liepc wuonv nyei gorn-ndoqv, loz-ngaengc buv weic maaih gorn-ndoqv weic bun taux mbuo nyei maengc maaih mouz deic bun yie mbuo zuotc dongh mingh ndaangc nyei mienh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh aengx tengx jienv mbuo norm ziangh hoc mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv weic tengx yie mbuo. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv dongh mbuo nyei miangh hlo dangx feix nernh ninh yiem wuov jiex Fin Dangh jiu-baang, ninh yaac mingh daaih, mingh cie ndorpc mborqv ninh nyei zaux nauv mingh. Ih zanc ninh daaih yiem Hà Giang saengv, maiv nangc lauh ndongc haaix mv baac ndie-sai paaix ih zanc tengx ninh borqv niouv ding. Ziouv aac, ih zanc corc mun kouv gau. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh nyei qaqv weic tengx jienv dongh ninh zuqc paaix nyei dorngx, tengx jienv ninh haih maiv nangc mun, tengx ninh haih diev duqv dongh ninh mun nyei dorngx. Ziouv yaac tengx jienv ndie-sai maaih hnyouv guaax taux bun ndie-sai haih bun ndie ninh nyanc, tengx ninh nyei zaux, bun ninh nyei zaux haih longx daaih, bun ninh haih duqv nzuonx biauv siepv. Ziouv aac, zanc ninh nyei dorn-jueiv guangc fun yaac yiem ndiev baav bung maengx hnangv naaic se jiu-baang ninh yaac hnamv jienv oix daaih mangc naaiv. Ninh nyei dorn-jueiv guangc fun yiem naaiv, baac ninh ndorpc mborqv ninh zaux nauv gengh haih korv-lienh ninh nyei. Ziouv aac, mbuo mv haih tengx, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh meih maaih lingc maaih qaqv maaih hatc maaz tengx ninh, tengx ninh orn hnyouv ninh, bun ninh haih sin zaangc, dongh ninh haih mun nyei dorngx, bun ninh haih longx siepv. Ziouv aac, Ziouv aac, mbuo aengx qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv weic tengx dorc Lai Gueix. Ninh nyei zaux yaac mun daaih lauh ndaauv aqv, baac zorc yaac maiv gaengh longx. Zanc ndie-sai zaah jienv, maiv duqv nqa'haav hingv paaix, zuqc paaix fai mv zuqc paaix. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv meih dongh hiuv nzengc, maanc sic meih buatc nzengc nyungc-nyungc. Ziouv ganh, meih zoux nyei domh ndie-sai zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, yietc liuz mv tiuv mv goiv yienc nyei Ziouv nyei Ziouv. Tov Ziouv ganh bun ndie-sai maaih cong-mengh za'eix, haih zaah cuotv dongh ninh mun nyei dorngx, mangc gaax naaiv nor, zuqc pai fai mv zuqc pai, bun ndie ninh nyanc fai tengx ninh nyei zaux mun, bun ninh longx daaih, bun ninh henv, bun ninh maaih qaqv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh oc. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aengx tengx jienv dongh wuov Youz Fongc, ih zanc ninh yietc doqc sou youh ndiev horqc dorngh. Ninh gorngv nziex ninh nyanc ga'naaiv, nziex nzauh ninh nyanc ga'naaiv daaih maiv nangc horpc fai nyanc hmei camv, zoux bun ninh nyei hanh maaih hmei daaih. Ziouv aac, zanc ninh jiez gorn hanh maaih hmei jiez gorn mun, Ziouv yaac tengx jienv nor bun ninh oix zuqc faix fim jangx-jeic nyei jauv yaac faix fim lorz ndie nyanc tengx ninh nyei hlan nyei wuov hmei haih yuqc, tengx ninh nyei hlan henv daaih maaih qaqv zoux gong tengx ninh sin zaangc. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx wuov dauh jiem-fin gorx, ninh benx butv jaaiv mun, corc mv gaengh longx. Tov Ziouv ganh tengx jienv nor zorc longx bun ninh jaaiv mun nyei baengc, bun ninh lorz ndie nyanc fai tengx ninh sin zaangc nyei baengc, bun ninh longx daaih, bun ninh maaih baengh orn. Ziouv aac, ih muonz dongh yietc zungv dongh mbuo yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv daux gaux, yie mbuo za'gengh qiemx zuqc Ziouv meih nyei qaqv tengx. Yie mbuo yaac sienx dingc gorngv Ziouv maaih ganh ziux dongh mbuo nyei sienx fim zorc longx dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv ih muonz dongh norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn hoqc Ziouv nyei waac. Ziouv ganh dorh yie mbuo, bun yie tengx jienv yietc zungv dongh muangx nyei mienh, yiem Iu-Mienh dienx taaih muangx nyei mienh, Ziouv tengx jienv maaih nyungc jauv nqaeqv ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei wifi yaac henv, bun ninh mbuo muangx laaic longc noic haih muangx, muangx yiem gorn muangx taux dorng taux setv mueiz, bun ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac dorh daaih longc. Ziouv aac, mv dungx bun maaih nyungc jauv daaih nqaeqv dongh muangx dienx taaih nyei mienh, fai mbuo yiem dienx taaih njaaux nyei mienh, bun nyungc-nyungc haih mbenc daaih duqv sung lamz, bun mbuo weic duqv Ziouv nyei fuqv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh deix fin-saeng oc, duqv dorh mbuo daux gaux weic naaiv deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Hnangv naaiv nor, naaiv mienh muoz mbenc ziangx fai oc, mbuo aengx zimh jienv mingh mangc gaax Yosepv nyei maengx. Zuqc dangh ndau wuov mbuo oix bun ndau wuov yaac bun fin-saeng dorh Ging-Sou ih muonz nor, mbuo dien mienh muoz gorngv, yie haiz nyei haa zaeqv gorngv haih gorngv waac longx, ninh longx hnyouv haic benx. Ih hnoi nor benx yietc norm hnoi dongh longx haic nyei hnoi, ndau wuov yie mbuo Taiv deic, yie mbuo Taiv deic ih hnoi maaih mienh jiex wuom nyei leiz camv nyei, maaih 3000 laanh mienh orqc jiex wuom nyei leiz. Naaiv ninh mbuo fungx deix Janx, mv zeiz mienh, benx ndau wuov Janx oc, ndau wuov yiem Janx-Laauv bung, yiem mbuo jiex ขอนแก่น oc. Maaih mienh jiex wuom nyei leiz, ih hnyangx naaiv maaih camv cin aqv orqc. Naaiv maaih hiuv duqv gorngv ninh mbuo jiex wuom nyei leiz duqv buo biei biei nzunc, maaih nzunc nor nduoh baeqv, maaih nzunc nor 1700 lengh deix. Liuz nor mv nzunc nor maaih 3000. Maaih nzunc daaih mbu'ziex biei jangx mv nangc duqv. Naaiv se maaih, yie maaih norm ndau wuov ih norm video orqc. Liuz nor oix bun mienh muoz mangc gorngv ndau wuov ih jaax lungh ndiev mienh Janx za'gengh goiv hnyouv mbuo mienh fih hnangv nyei, Janx fih hnangv nyei, Tin-Hungh za'gengh heuc mbuo mienh nzunc goiv hnyouv daaih lorz Ziouv. Yie nzueic nzunc camv haic orqc. Hnangv nor laaih yie bungx norm video cuotv bun mbuo mangc deix oc. Yie mbuo oix mangc gorngv gorqv-kaeqv zuov jienv. Mv norm naaiv maaih se ndau wuov dongh yiem wuov duqv 7 hlaax deix, 7 hlaax deix, 5 hlaax deix, mv norm dongh jiex mv nzunc wuom nyei leiz naaiv. Mbuo gorngv maaih, mv nzunc naaiv maaih gorngv 1700 laanh mienh. Mbuo nanv jienv buoz ziangh gorn ziangh gorn nyei nzunc goqv wuom nyei leiz, camv nyei. Naaiv se mv norm fangx naaiv se benx ih hnoi oc. Zinh jangx wuov naaiv benx mv norm fangx naaiv benx ih hnoi nyei fangx oc. Ndau wuov ninh mbuo maaih 3000 laanh mienh oc, zingh wuom nyei leiz. Ninh gorngv 3000 laanh mienh zingh wuom nyei leiz nor. Se maaih norm video hnangv nyei, mbuo mangc gaax norm video oc naaiv. Ih hnoi nyei zingh wuom nyei leiz. นี่เลยค่ะ แถวแรกเลย อย่าไปเกินนะคะ Oc, naaiv se benx Janx, ninh mbuo goiv hnyouv daaih sienx Ziouv zingh wuom nyei leiz camv nyei. Hnangv Ging-Sou nor jiex nzunc zingh wuom leiz maaih 3000 laanh mienh. Se laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo laah mbuo bun ziangh hoc fin-saeng oc, norm ziangh hoc oc, bun ziangh hoc fin-saeng. Ok, laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv buatc taux mienh camv goiv hnyouv, yie mbuo yaac a'hneiv orn-lorqc, guaix tin-dorngh yaac zuangx fin-mienh yaac a'hneiv orn-lorqc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac a'hneiv. Liuz tov Tin-Hungh duqv njang-laangc. Jiex mingh oc, mbuo da'nqaang daaih mangc Ging-Sou oc. Mienh muoz jiex daaih wuov norm leiz-baaix caux fin-saeng yaac duqv dorh mbuo buatc taux Yosepv nyei maengc oc. Yosepv nduov wuov yiem ninh zuqc wuov ninh nyei ziouv nyei auv caa ninh liuz, ninh zuqc bieqc loh, ninh zuqc bieqc loh liuz aeqv, ninh mbuo mbienv waac bun ninh, mbienv zuiz bun ninh, ninh zuqc bieqc loh. Liuz yiem loh gu'nyuoz Tin-Hungh yaac caux jienv ninh dongh yiem oc, bun ninh nduov wuov maaih cong-mengh liuc leiz goux gong la'haaix longx. Liuz cuotv liuz naaic ninh aengx duqv maaih qangx bou mbeix bun ninh nyei doic, bun liuz aeqv, aengx maaih qangx duqv bou mbeix bun ninh nyei, bun hungh diex Faalo Hungh. Faalo Hungh mbeix mbeix daaih, ninh duqv porv mengh mbeix bun ninh nyei nduov wuov hungh diex, bun I^yipv Deic-Bung nyei hungh diex. Liuz aeqv, duqv gorngv taux za'eix bun nduov wuov I^yipv Deic-Bung nyei hungh diex. Liuz I^yipv Deic-Bung hungh diex buatc ninh maaih cong-mengh haih porv mengh mbeix. Mv baac ninh yaac maiv taaih ninh ganh gorngv ninh benx dongh wuov hiuv wuov dauh. Ninh yaac taaih Tin-Hungh oc. Ninh gorngv zoux cing-ginx bun ninh mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh dongh wuov bun cong-mengh ninh haih bieqc hnyouv deix mbeix. Liuz aeqv, nduov wuov mbuo yiem naaiv mingh aeqv, borqv jienv mingh mbuo duqv buatc taux gorngv nduov wuov Faalo Hungh Diex bun Yosepv duqv benx yietc dauh domh jien, se benx da'nyeic dauh, dongh cuotv liuz hungh diex liuz da'nyeic dauh se benx Yosepv ganh aqv. Weic oix buatc taux Yosepv maaih cong-mengh haih liuc leiz dongh wuov Faalo Hungh Diex mbeix mbeix nyei sic, haih jaiv I^yipv Deic-Bung nyei sic, dongh wuov oix maaih domh ngorc. Hnangv naaic yiem naaiv mingh se tov dorh mbuo mienh muoz doqc yiem nduov wuov Yosepv duqv zoux zungx gunv taux I^yipv Deic-Bung nyei jauv-louc. Yiem mbuo buatc taux gorngv Faalo liepc Yosepv zoux I^yipv Deic-Bung nyei zungx. Yiem 41 zaang mingh 37 yiemc gorngv Faalo Hungh caux ninh nyei yietc zungv jien haiz Yosepv nyei za'eix longx nyei. Hungh diex gorngv mbuox ninh nyei zuangx jien, Mbuo haih lorz duqv ganh dauh hnangv naaiv dauh maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh fai? Ninh gorngv mbuox Yosepv, Weic zuqc Tin-Hungh bun meih hiuv duqv naaiv deix yietc zungv sic, meih, maiv maaih haaix dauh ndongc meih guai yaac maaih cong-mengh. Yie oix bun meih goux yie nyei dinc. Yie nyei zuangx baeqc fingx yaac oix zuqc mbuoqc meih, muangx meih nyei waac. Kungx yie ganh maaih lingc gauh hlo jiex meih hnangv. Liuz, Faalo Hungh aengx gorngv mbuox Yosepv, Yie ih zanc orn meih gunv nzengc I^yipv Deic-Bung. Faalo Hungh ziouc hlutv maaih yienx nyei buoz-ndoqv nzaeng tengx Yosepv dangh jienv, bun ninh zuqv jienv la'maah ndie-muonc nyei lui-ndaauv, aengx zorqv diuh jiem-limc huangx jienv ninh nyei jaang, se orn ninh zoux hungh orqc. Liuz aeqv, baeqc fingx ziouc houc nduov Yosepv. Baulo bun Yosepv zueiz jienv da'nyeic norm maa-cie, aengx maaih mienh mingh ndaangc heuc jienv gorngv, Gueic njiec oc. Faalo Hungh hnangv naaiv nor orn ninh gunv I^yipv Deic-Bung. Yie baac taux mienh camv zuqc gueic njiec bun taux nduov Yosepv. Hungh diex yaac bun Yosepv duqv geh maa-cie, dongh ninh ganh nyei maa-cie hnangv nor, duqv faaux zoux hlo. Aengx duqv buatc taux jiex mingh gorngv, mv daan bun ninh duqv zoux hlo, aengx jiu lingc bun ninh oc. Yiem nduov 41 zaang 44 mingh longc 45 gorngv, Faalo aengx gorngv mbuox Yosepv, Yie zoux Faalo Hungh diex, cuotv liuz meih ganh nqoi nzuih yiem naaiv, cuotv liuz meih ganh nqoi nzuih yiem naaiv I^yipv Deic-Bung, maiv maaih haaix dauh haih zoux haaix nyungc. Hungh diex tengx Yosepv cuotv norm I^yipv Deic-Bung nyei mbuox heuc Saa^fe^natv Baa^ne^aa, yaac zorqv Orn Zingh nyei sai mienh, Mbo^ti^fe^laa nyei sieqv, Aa^se^natv, bun Yosepv longc zoux auv. Yosepv ziouc cuotv mingh zaah gormx I^yipv Deic-Bung. Hnangv nor, mbuo buatc taux Faalo Hungh cuotv mbuox bun ninh, yaac aengx nduov bun ninh nduov duqv auv longc. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh caux ninh dongh yiem. Naaiv jiex mingh, mbuo buatc taux Yosepv ninh zoux zungx nyei ziangh hoc, ninh hnyangx-jeiv duqv 30 hnyangx oc. Yosepv jiez gorn weic I^yipv Deic-Bung nyei Faalo Hungh zoux gong wuov zanc, ninh nyei hnyangx-jeiv duqv 30 hnyangx. Ninh yiem hungh dinc cuotv mingh youh gormx I^yipv Deic-Bung. Jiex daaih mbuo buatc taux yiem wuov deic-bung, yiem wuov deix bung-zuoqc, yiem wuov ziouc maaih domh ngorc nyei ziangh hoc. Mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov I^yipv Deic-Bung buangh zuqc domh ngorc ei jienv hungh diex mbeix mbeix wuov. Mv baac ndaangc buangh domh ngorc nyei ziangh hoc, hungh diex mbeix mbeix gorngv taux gorngv ndau wuov oix maaih 7 hnyangx nyei laangh ziqc longx nyei ziangh hoc. Mbuo buatc mangc gaax Yosepv hnangv nor liuc leiz deix gong. Yiem 47, yiem 41 zaang 47 yiemc gorngv, yiem wuov deix bung-zuoqc longx nyei 7 hnyangx gu'nyuoz, deic-bung cuotv gaeng-zuangx ga'naaiv longx haic. Yiem deic-bung cuotv gaeng-zuangx ga'naaiv longx haic. Yosepv ziouc siou naaiv deix 7 hnyangx gu'nyuoz nyei laangh ziqc gapv zunv yiem norm-norm zingh, yiem haaix norm zingh nyei horngz zaangc zuangx nyei laangh ziqc yaac siou daaih gapv zunv an jienv wuov norm zingh. Naaiv se benx Yosepv ninh zoux zungx, ninh maaih leiz, liuc leiz naaiv deix mbenc, naaiv deix sic, mbenc daaih, mbenc siou laangh ziqc daaih gapv zunv siou jienv weic naaiv deix 7 hnyangx naaiv benx gaeng-zuangx longx nyei hnyangx. Jiex mingh mbuo buatc gorngv domh ngorc gunv zoux gunv kouv buangv nzengc I^yipv Deic-Bung aqv. Zunh siou zaangc laangh ziqc aeqv, aengx benx 7 hnyangx dongh wuov maaih domh ngorc nyei ziangh hoc. Domh ngorc ziouc jiez gorn gunv zoux gunv kouv jienv mingh yiem I^yipv Deic-Bung. Yosepv ziouc koi nqoi ninh nyei norm-norm dorngx nyei domh lamz maaic mbiauh cuotv bun I^yipv Mienh, aengx maaih lungh ndiev nyei mienh yietc zungv mingh I^yipv Deic-Bung tengx Yosepv maaiz mbiauh. Weic Tin-Hungh bun nyei cong-mengh bun ninh haih hiuv duqv mbenc dongh wuov siou jienv dongh wuov gaeng-zuangx longx nyei ziangh hoc, taux mienh camv ngorc hnaangx nyei ziangh hoc haih duqv cuotv daaih bun mienh camv. Liuz jiex daaih mbuo buatc taux Yosepv nyei gorx mbuo yaac mingh I^yipv Deic-Bung maaic mbiauh. Yosepv nyei 10 dauh gorx ziouc mingh I^yipv Deic-Bung maaic mbiauh aqv. Mv baac Yosepv nyei youz, Mben^yaa^min, Yaakopv maiv bun gan ninh gorx mbuo mingh. Gamh nziex ninh haih buangh zuqc haaix nyungc hoic ninh. Mv bei Yaakopv nyei dorn mbuo caux jienv mienh camv mingh I^yipv Deic-Bung maaic mbiauh, weic zuqc Kaa^naa^an Deic-Bung yaac buangh domh ngorc. Ging-Sou gorngv taux Kaa^naa^an Deic-Bung yaac buangh domh ngorc oc. Jiex daaih mbuo buatc taux Yosepv nyei gorx mbuo puoqv njiec ndau baaix Yosepv oc. Yosepv zoux I^yipv Deic-Bung nyei zungx, maaic mbiauh bun baeqc fingx. Ninh nyei gorx mbuo mingh taux wuov ziouc puoqv njiec ndau baaix Yosepv. Yosepv zieqv duqv ninh nyei gorx mbuo, mv baac ninh zoux hnangv maiv hiuv nor. Ninh caux ninh mbuo gorngv waac beqv nyei, naaic gaax, Meih mbuo yiem haaix daaih? Ninh mbuo dau, Yie mbuo yiem Kaa^naa^an Deic-Bung daaih maaic mbiauh. Jiex mingh mbuo buatc Yosepv zieqv duqv ninh gorx mbuo nyei, mv baac ninh gorx mbuo zieqv maiv duqv ninh. Yosepv jangx zuqc ninh zinh ndaangc mbeix nyei mbeix. Ninh aengx gorngv, Meih mbuo daaih cai juoqv zaah mangc yie mbuo nyei deic-bung mau nyei dorngx hnangv. Ninh mbuo dau, Ziouv aac, gengh maiv zeiz. Yie mbuo meih nyei bou daaih maaiz mbiauh hnangv. Yie mbuo yietc zungv benx yietc dauh die nyei dorn. Yie mbuo yietc zungv meih nyei bou hnyouv zingx nyei mienh. Yie mbuo maiv zeiz daaih zaah deic-bung. Yosepv aengx gorngv, Maiv zeiz aeqv, meih mbuo daaih samx mangc yie mbuo nyei deic-bung, haaix norm dorngx piex hnangv. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo meih nyei bou yiem Kaa^naa^an Deic-Bung yietc zungv maaih 12 muoz-dorn, juangc dauh die, youh laai yie mbuo nyei die, caux yie mbuo nyei die yiem biauv, aengx maaih dauh youz daic mi'aqv. Yosepv aengx dau, Za'gengh hnangv yie gorngv nor, meih mbuo daaih zaah deic-bung hnangv. Yie hnangv naaiv nor seix meih mbuo. Yie ziangv jienv Faalo Hungh nyei maengc houv waac cietv liuz, meih hnangv naaic, ninh ziouc nduov zorqv jienv ninh nyei yietc dauh gorx ndoh jienv oc, yiem naaic weic zuqc oix seix mangc ninh gorx mbuo hnangv nor. Taux da'faam hnoi Yosepv gorngv mbuox ninh gorx mbuo, Yie se zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv meih mbuo ziux yie nyei waac zoux, meih mbuo ziouc duqv meih mbuo nyei maengc cuotv. Meih mbuo za'gengh hnyouv zaqc nyei mienh nor, oix zuqc bun dauh wuonx jienv naaiv loh. Wuov deix dorh mbiauh nzuonx bun yiem biauv ngorc hnaangx nyei mienh muoz-doic nyanc. Mv baac meih mbuo oix zuqc dorh meih mbuo nyei youh laai daaih yie naaiv. Hnangv naaic ziouc bun cing meih mbuo nyei waac se zien. Meih mbuo yaac maiv zuqc daic. Ninh mbuo ziouc laengz ei jienv zoux. Mbuo buatc Yosepv dongh wuov zieqv duqv ninh gorx mbuo, mv baac ninh oix buangh ninh nyei youh laai, Mben^jaa^min, weic zuqc ninh duqv leih ninh mbuo daaih lauh haic. Hnangv naaic, ninh ziouc oix zorqv dauh ninh gorx mbuo liuz bun wuov deix dorh mbiauh nzuonx. Hnangv naaic, mbuo buatc taux ninh gorx mbuo yaac laengz zoux ei aqv. Liuz yiem 21 yiemc, buatc taux gorngv nduov wuov, ninh gorx mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc, ninh gorx mbuo laanh gorngv mbuox laanh, Zinh ndaangc mbuo zoux doqc mbuo nyei youz, wuov zanc mbuo buatc ninh ndongc haaix kouv, ninh njiec qaqv tov mbuo, mbuo yaac maiv muangx. Weic naaiv mbuo ih zanc cingx buangh zuqc naaiv deix sic. Lu^mben gorngv, Yie baav meih mbuo maiv dungx zoux hoic wuov dauh dorn. Yosepv haiz naaiv deix waac, ninh ziouc cuotv mingh nyiemv. Hnangv naaiv ninh gorx mbuo jangx taux dongh wuov ninh gorx mbuo zorqv naaiv Yosepv zoi njiec ndau-kuotv, nqa'haav oix daix Yosepv. Mv baac Lu^mben duqv nduov wuov tov, heuc maiv dungx daix Yosepv. Ninh mbuo zorqv Yosepv maaic mingh I^yipv Deic-Bung, zoux nouh yiem I^yipv Deic-Bung. Hnangv naaic ninh gorx mbuo ih zanc norm ziangh hoc weic Yosepv hnangv nor zoux bun ninh mbuo, ninh mbuo ziouc jangx taux, mv gunv ninh mbuo zieqv mv duqv gorngv naaiv benx Yosepv, mv baac ninh mbuo jangx taux gorngv ninh mbuo duqv zoux dorngc bun yietc dauh youz, duqv maaic ninh youz bun I^yipv Deic-Bung, benx ninh mbuo za'gengh zuiz hlo haic. Ih zanc ninh mbuo zoux nyei jauv aqv, da'nqaang daaih buangh zuqc ninh mbuo ganh aqv, bun ninh mbuo zuqc kouv aqv hnangv nor. Mv baac ndau wuov nqa'haav Yosepv nyei gorx mbuo nzuonx mingh, aengx ndau wuov buangh zuqc domh ngorc lai-hnaangx lo haaix, ndau wuov mbiauh lo haaix dongh yiem I^yipv Deic-Bung maaiz daaih wuov yaac nzengc mi'aqv. Maiv haih fungc zoux aqv. Ndau wuov aengx oix zuqc mingh, oix zuqc mv nzunc hnoi mingh nyei ziangh hoc oix zuqc ei jienv Yosepv gorngv wuov, ninh mbuo oix zuqc dorh jienv ninh Yosepv nyei youz-laai Mben^jaa^min mingh, dorh jienv Mben^jaa^min mingh. Mv baac Yaakopv dongh zoux die wuov dauh maiv kangv bun mingh, weic zuqc Yosepv mingh gorx zungv ndau wuov daic mi'aqv. Ei jienv ninh gorx mbuo mbenc zorng daaih gorngv Yosepv daic mi'aqv. Nzunc hnoi maaih Mben^jaa^min youz-laai aengx mingh nor, ninh die mbuo gengh mv kangv bun mingh aqv. Mv baac weic zuqc Yosepv gorngv, se gorngv mv dorh jienv Mben^jaa^min mingh nor, ninh mbuo maiv haih da'nqaang mingh buangh hmien, yaac ndau wuov maiv duqv maengc cuotv. Hnangv naaic, Yaakopv maiv haih fungc zoux weic zuqc deic-bung ngorc hnaangx daaih oix zuqc bun jienv Mben^jaa^min mingh. Bun jienv Mben^jaa^min mingh caux jienv ninh gorx mbuo aengx mingh maaiz mbiauh nyei ziangh hoc, yiem naaiv mbuo duqv buatc taux yiem 45 zaang gorngv Yosepv bun ninh nyei muoz-doic mbuo zieqv duqv ninh aqv. Jiex daaih wuov, ninh gorx mbuo zieqv mv duqv ninh, mv baac yiem naaiv ninh ziouc bun ninh muoz-doic mbuo zieqv duqv ninh. Ging-Sou gorngv, Yosepv mbuox ninh nyei muoz-doic, Yie se Yosepv. Yie nyei die corc yiem nyei fai? Ninh nyei muoz-doic haiz ninh hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo hnyouv waaic nzengc, zungv maiv haih dau, gengh gamh nziex yaac gamh nziex weic zuqc naaiv ninh mbuo zorqv Yosepv maaic mingh. Ih zanc dongh mv dorh zungx naaiv, dongh ninh mbuo daaih maaiz mbiauh naaiv, gengh benx ninh nyei youz, Yosepv, dongh ninh mbuo maaic wuov dauh. Yosepv funx ninh zuqc maaic mingh zoux nouh nyei jauv benx Tin-Hungh nyei za'eix. Mv baac mbuo buatc taux Yosepv maaih hnyouv guangc zuiz nyei hnyouv orqc. Ninh buatc taux ninh zuqc ninh gorx maaic mingh nyei jauv se benx, hiuv duqv gorngv naaiv se benx Tin-Hungh mbenc daaih nyei za'eix. Yiem 45 zaang da'feix yiemc, Yosepv ziouc mbuox ninh mbuo, Tov meih mbuo daaih fatv deix maah! Ninh mbuo ziouc mingh fatv. Yosepv gorngv, Yie se meih mbuo nyei youz, Yosepv, dongh gorx mbuo maaic mingh I^yipv Deic-Bung wuov dauh. Yie se dongh Yosepv aqv, dongh gorx mbuo maaic mingh I^yipv Deic-Bung wuov dauh. Meih mbuo maiv dungx hnyouv mun, winx ganh zoux dorngc laaix maaic yie daaih naaiv. Se Tin-Hungh paaiv yie daaih ndaangc meih mbuo weic njoux mienh camv nyei maengc. Deic-bung ngorc duqv 2 hnyangx aqv, corc aengx maaih 5 hnyangx maiv haih zuangx, maiv haih siou. Mbuo buatc taux Yosepv duqv porv mengh taux Tin-Hungh nyei za'eix bun ninh mbuo gorx mbuo duqv mengh baeqc caux jienv. Ninh yaac mv guaix ninh gorx mbuo. Ninh gorngv naaiv benx Tin-Hungh za'eix bun ninh duqv daaih ndaangc weic mbenc laangh ziqc la'haaix taux ngorc hnaangx nyei ziangh hoc haih duqv njoux cuotv ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh paaiv yie daaih ndaangc meih mbuo, weic meih mbuo liouh deix mienh yiem naaiv lungh ndiev, yaac longc naaiv nyungc domh za'eix njoux gorx mbuo cuotv. Hnangv naaiv se maiv zeiz gorx mbuo bun yie daaih naaiv, se Tin-Hungh ganh paaiv yie daaih. Ninh bun yie hnangv Faalo Hungh nyei dieh, zoux ninh nyei biauv zong nyei ziouv, yaac gunv nzengc I^yipv Deic-Bung. Ih zanc gaanv nzuonx mingh mbuox yie nyei die, ninh nyei dorn, Yosepv, hnangv naaiv nor gorngv, Tin-Hungh bun yie zoux I^yipv Deic-Bung nyei ziouv. Die oix zuqc siepv-siepv nyei daaih naaiv, maiv dungx ngaih. Buatc taux Yosepv za'gengh maaih hnyouv nitv fatv Tin-Hungh yaac zieqv duqv Tin-Hungh. Buatc taux gorngv maiv gunv waaic nyei jauv cuotv daaih hoic ninh kouv nyei, ninh oix zuqc bieqc loh, oix zuqc maaic mingh. Mv baac yietc zungv naaiv se benx ndau wuov Tin-Hungh nyei za'eix. Mv gunv gorx mbuo zoux dorngc, mv baac yaac benx Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh hnamv mingh longx wuov bung ndau, zoux bun ninh hnyouv nqoi haih guangc zuiz bun ninh gorx mbuo oc. Hnangv naaiv mbuo ziouc duqv buatc taux gorngv ndau wuov Yaakopv dorh 70 dauh dorn-jueiv fun-faqv ndau wuov bieqc I^yipv Deic-Bung. Yiem ndau wuov 46 zaang 26 caux 27 yiemc, ganh Yaakopv mingh I^yipv Deic-Bung wuov zanc, ninh ganh nyei dorn-jueiv fun-faqv maaih 66 dauh. Cih cuotv ninh nyei muangx aengx maaih Yosepv deic-bung duqv wuov deix i dauh dorn. Yosepv yiem wuov I^yipv Deic-Bung, Yosepv yiem I^yipv Deic-Bung duqv wuov deix i dauh dorn. Yaakopv bieqc I^yipv Deic-Bung wuov zanc, ninh nyei dorn-jueiv fun-faqv yietc zungv maaih 70 dauh. Norm ziangh hoc naaiv se ndau wuov Yosepv nyei gorx mbuo duqv nzuonx mingh bienh jienv ninh nyei hmuangv doic, muoz-doic, caux jienv ndau wuov ninh die Yaakopv daaih I^yipv Deic-Bung daaih buangh Yosepv. Ging-Sou gorngv taux yiem 26 zaang 28 taux 29 yiemc gorngv, Yaakopv heuc Yu^ndaa mingh ndaangc mbuox Yosepv, ninh gan jienv jauv daaih Gosen aqv. Ninh mbuo mingh taux Gosen Deic. Yosepv mbenc ninh nyei maa-cie mingh Gosen zipv ninh nyei die, I^saa^laa^en. Yaakopv se aengx maaih norm mbuox heuc I^saa^laa^en oc. Se ndau wuov Yosepv duqv mbenc maa-cie mingh zipv ninh nyei die, Yaakopv. Yosepv yietc yietv buatc ziouc qam jienv ninh nyei die qaqv nyiemv lauh nyei. Buatc taux gorngv ndau wuov ninh die hnamv ninh camv haic, ninh die hnamv ninh gauh camv ganh dauh muoz-doic. Ninh yaac zuqc maaic mingh. Ninh die yaac duqv gorngv ninh daic mi'aqv. Ninh gorx mbuo yietc zungv nzuonx daaih nduov ninh die gorngv Yosepv daic mi'aqv. Mv baac ih zanc ndau wuov ninh mbuo aengx duqv da'nqaang daaih buangh doic. Naaiv Yosepv ziouc qam jienv ninh die qaqv nyiemv, nyiemv lauh haic nyei. Liuz aeqv, ndau wuov benx yietc norm wuom-mueic, ndau wuov orn-lorqc haic nyei wuom-mueic, duqv maaih qangx duqv da'nqaang daaih buangh. Maiv daan duqv buangh hnangv, aengx duqv njoux ninh die mbuo dongh ngorc hnaangx nyei ziangh hoc caux jienv buatc taux Tin-Hungh nyei za'eix duqv zoux ziangx yiem ninh mbuo, yiem ninh nyei maengc, aengx duqv tengx jienv aengx njoux ninh nyei muoz-doic mbuo. Se Yosepv a'hneiv haic, a'hneiv Tin-Hungh nyei hnamv, a'hneiv Tin-Hungh nyei za'eix, yaac a'hneiv duqv maaih qangx buangh ninh muoz-doic, aengx duqv guangc zuiz laanh, guangc zuiz bun laanh, aengx ndau wuov hnamv longx mingh wuov ndaangc, juangc jienv yiem mingh wuov ndaangc, duqv yietc zungv aengx da'nqaang daaih, yietc zungv muoz-doic da'nqaang daaih duqv juangc jienv yiem. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh, benx laengz zingh Tin-Hungh nyei wuom-mueic, benx a'hneiv nyei wuom-mueic, yietc zungv yaac a'hneiv. Yie sienx gorngv maiv daan Yosepv caux ninh die ganh nyiemv hnangv, yietc zungv muoz-doic caux jienv nyiemv nzengc, weic zuqc duqv buatc taux ndau wuov Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor. Liuz mbuo buatc taux Yosepv gorngv, I^saa^laa^en gorngv mbuox Yosepv, Yaakopv, Yaakopv gorngv mbuox Yosepv nyei dorn, Ih zanc yie duqv buatc liuz meih, hiuv duqv meih corc ziangh jienv nyei. Yie daic yaac hnyouv nqaai aqv. Za'gengh benx wuov yietc joux waac yiem ninh nyei hnyouv cuotv daaih. Gorngv wuov, ninh hiuv gorngv ninh nyei dorn daic mi'aqv. Ninh gorx, Yosepv nyei gorx mbuo dorh liuz wuov, mbuo jangx duqv Yosepv nyei gorx mbuo dorh Yosepv nyei luic mingh ziemx nziaamv, dorh daaih bun ninh mangc, gorngv, O, Yosepv wuov zuqc nda'maauh ngaatc mi'aqv. Ninh mbuo mingh lorz buatc ninh nyei luic maaih hnangv nor guoqv jienv nziaamv hnangv, daic mi'aqv. Mv baac ih zanc zien-zien Yosepv maiv daic, duqv da'nqaang daaih zoux hungh yiem, zoux zungx yiem I^yipv Deic-Bung, aengx duqv ndau wuov tengx ninh mbuo dongh ngorc hnaangx nyei ziangh hoc, aengx bun Yaakopv aengx duqv da'nqaang daaih buangh Yosepv dongh ninh hnamv haic wuov dauh dorn. Naaiv aqv, zoux bun ndau wuov Yosepv caux Yaakopv gengh benx orn-lorqc haic nyei qangx. Liuz mbuo cingx daaih buatc Yaakopv gorngv, Ih zanc yie duqv buatc liuz meih, hiuv duqv meih corc ziangh jienv nyei, yie daic yaac hnyouv nqaai aqv. Se benx ndau wuov, mbuo duqv buatc taux gorngv ziex nzunc mbuo nyei maengc yaac ndau wuov maaih qangx haih duqv buangh aqc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc nyei. Mv baac bun mbuo maiv dungx tuix bouc, maiv dungx guaix Tin-Hungh, mv dungx ndau wuov guaix mienh, guaix muoz-doic, bun mbuo yaac mv dungx nipc win bun mbuo nyei, mbuo buangh nyei qangx. Mbuo hiuv duqv gorngv setv mueiz naaic Tin-Hungh maaih longx nyei za'eix bun mbuo nyei. Bun mbuo jangx taux ndau wuov Ging-Sou nyei waac, hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa da'8 zaang nyei 18 yiemc nor, gorngv Tin-Hungh bun hnamv Tin-Hungh nyei mienh yiem maanc sic duqv longx. Maiv gunv dongh mbuo buangh nyei ziangh hoc kouv nyei, mv baac setv mueiz Tin-Hungh haih tiuv daaih benx longx nyei jauv bun taux mbuo nyei maengc. Hnangv naaic ndau wuov yie yaac jangx taux ndau wuov maaih diuh gouv nor, benx Janx-Kaeqv nyei gouv oc. Ndau wuov maaih dauh dorn nor, ninh ndau wuov jomc nyei, ga'naanh nyei, hmuangv doic muoz-doic ga'naanh nyei. Mv baac maaih hnoi nor maaih kaeqv mienh zoux saeng-eix nyei mienh daaih taux ninh mbuo biauv daaih aqv. Nzunc hnoi ninh mbuo mbenc hnaangx, mbenc ga'naaiv bun kaeqv mienh nyanc liuz, kaeqv mienh buatc, O, mienh jomc mienh hnangv naaiv kouv nyei, zoux gong kouv nyei, mv baac maaih hnyouv zipv yie mbuo ndongc naaiv longx, mbenc lai-hnaangx bun yie mbuo nyanc. Liuz aeqv, wuov deix zoux saeng-eix mienh bun dauh maaz ninh mbuo. Ninh mbuo duqv wuov dauh saeng-eix mienh nyei maaz zuqc hnamv gorx, mv maaih jiex maaz. Ninh nyei mv buonc mienh ziouc dorh dauh maaz mingh longc. Nyei dorn mbuo dorh mingh geh, geh ziouc ndau wuov ndortv maaz diqc daanx. Maaih hnoi nor maaz tiux ndortv maaz diqc daanx. Liuz aeqv, ninh dorn zaux nauv mingh. Nzunc hnoi ninh mbuo zueiz jienv guaix aqv. Laaix deix mienh daaih mbuo nyei biauv. Liuz ndau wuov zoux bun duqv dauh maaz daaih, zoux bun nyei dorn zaux nauv mi'aqv. Guaix ngopv. Daaux dangh a'hneiv gorngv laaix duqv qangx zipv deix mienh. Liuz aeqv, ndau wuov se daaih duqv dauh maaz. Nqa'haav aengx guaix gorngv nqemh ndau wuov laaix maaz se daaih bun ninh nyei dorn zuqc zaux nauv. Liuz aeqv, yiem gorx ndau wuov ninh dorn corc zaux nauv jienv nyei, ziouc maaih janx-zaqc daaih. Janx-zaqc daaih taux, siouc gorngv oix zuqc bun ninh nyei dorn, yietc guanh janx-zaqc daaih taux bieqc ninh mbuo biauv gorngv oix zuqc bun ninh nyei dorn mingh caux jienv ninh mbuo benx janx-zaqc mingh luv mienh. Liuz aeqv, ninh mbuo gorngv, Ov, nyei dorn mv haih mingh aqv. Ndau wuov zaux nauv yaac bueix jienv gu'nyuoz biauv mv gaengh longx. Maaih janx-zaqc ziouc bieqc mingh mangc. Se gorngv meih longx nyei, zaux laaic hnangv nor yie daix guangc aqv. Mv baac se gorngv meih gengh zaux nauv nor, yie mv haih fungc zoux, meih mv gaengh mingh duqv nyei. Ninh mbuo za'gengh bieqc mingh mangc, gengh buatc dauh dorn caux nauv mi'aqv. Liuz aeqv, janx-zaqc mingh, mv duqv dorh ninh dorn mingh benx janx-zaqc guanh aqv. Ninh mbuo aengx daaih taux zueiz jienv taux duqv nzauh gorn, O, a'hneiv haic. Ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh bangc ninh dorn caux nauv mingh, cingx daaih mv zuqc mingh zoux janx-zaqc luv mienh. Hnangv naaic nor, ndau wuov mbuo buatc taux mbuo mienh aeqv, se ziex nzunc mbuo mv haih laengz zingh Tin-Hungh yiem maanc sic maaih guaix camv. Mv baac mbuo duqv buatc taux gorngv Tin-Hungh maaih longx nyei za'eix nyei. Liuz wuov, yiem nyungc-nyungc sic naaic, dongh mbuo buangh naaic, Tin-Hungh yiem maanc sic bun mbuo haih duqv buatc longx nyei jauv cuotv. Hnangv Yosepv nyei maengc nor, Yosepv za'gengh wuov buangh mun haic nyei jauv bun ninh gorx zoux bun ninh, mv baac setv mueiz ninh duqv, wuov duqv zoux hlo, duqv njoux cuotv ninh gorx nyei maengc. Ninh yaac maiv guaix, ninh yaac guangc zuiz bun ninh gorx mbuo. Ninh duqv gorngv yietc zungv cuotv daaih nyei jauv naaiv se benx Tin-Hungh nqoi eix bun ninh cuotv daaih, mv gunv waaic nyei jauv, mv baac benx longx nyei jauv. Ziex nzunc orn hnyouv mbuo nyei maengc oc, dongh wuov mbuo maaih qangx haih buangh hnangv Yosepv nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Wuov ih hnoi gorngv ndaauv deix nyei oc, jauv-louc ndaauv nyei, mv baac se aengx zungv corc aengx jamv jienv gorngv, mv baac ninh gengh njaaux duqv mbuo longx haic nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, dorh jienv mbuo duqv daaih mangc taux Yosepv nyei maengc yiem ih muonz oc, yiem i ziex muonz dongh mbuo duqv juangc jienv mangc Yosepv nyei maengc yietc kang jiex yietc kang. Mbuo jangx duqv fai daauh nzunc dongh wuov mbuo gorngv taux Yosepv nyei maengc dongh ninh nyei mbeix oc, ninh nyei mbeix, ninh nyei gorx mbuo nyei mbiauh zeiv baaix ninh oc, hleix hlaax mba'hnoi baaix ninh. Liuz naaiv deix sic yiem gorn wuov hnangv nor cuotv daaih, ninh gorx mbuo mv bieqc hnyouv, ninh die maa mbuo mv bieqc hnyouv, siou jienv naaiv deix jauv yiem hnyouv hnamv jienv, mv baac ih hnoi cuotv daaih aqv. Se dongh haaix norm ziangh hoc? Se dongh Yosepv duqv zoux hlo, zoux zungx yiem naaiv I^yipv Deic-Bung oc, Faalo Hungh duqv liepc oc, Yosepv faaux daaih zoux hlo liuz, yiem wuov norm ziangh hoc dongh ninh gorx mbuo oix zuqc daaih bangc, daaih ziouc lemh jienv ninh nyei die mbuo yaac daaih taux I^yipv Deic-Bung daaih ziouc Yosepv. Naaiv mbuo buatc taux gorngv Yosepv nyei maengc oc, dongh Tin-Hungh duqv longc Yosepv nyei maengc yietc kang jiex yietc kang. Ih muonz nyei hoc dauh oc, mbuo duqv buatc taux Yosepv nyei maengc gorngv Yosepv guangc ninh nyei gorx mbuo nyei zuiz oc, yaac fih hnangv nyei aengx dorh jienv ninh nyei muoz-doic, aengx dorh jienv ninh nyei die nzuonx taux, daaih taux I^yipv Deic-Bung daaih duqv buangh doic, hnamv daaih lauh haic aqv oc, 7 hnyangx ninh oc, dongh mv duqv buangh. Lengc jeiv nyei haaix dauh hnamv daaih gauh a'hneiv jiex Yaakopv oc, Yaakopv ong, weic zuqc ninh hnamv haic ninh nyei naaiv dauh dorn, Yosepv. Yosepv naaic, Yaakopv naaic daaih bieqc hnyouv gorngv ninh nyei dorn daic nyei, zeiz nyei fai? Daaih yiem jiez gorn yiem norm ziangh hoc daaih gorngv hiuv duqv gorngv Yosepv naaic daaih daic nyei aqv. Mv baac yiem naaiv norm ziangh hoc dongh ninh nyei dorn, naaiv deix dorn mbuo nzuonx mingh mbuox Yaakopv gorngv, yie mbuo buangh Yosepv, Yosepv mv gaengh daic oc. Hnangv naaic nor, benx die wuov dauh nor gengh duqv ndongc haaix a'hneiv aqv. Gauh a'hneiv jiex naaiv nor maiv maaih aqv. Nqa'haav ninh gorngv, O, yie duqv buangh nyei dorn naaiv, nzunc ninh gengh daic oc, daic duqv, daic duqv zingh nqipv aqv, baengh orn nyei daic aqv. Naaiv nor mbuo gengh buatc taux naaiv Yosepv nyei maengc gengh maaih ziex nyungc nyei njaaux mbuo nyei jauv oc. Hnangv naaic nor gengh benx longx haic nyei nyungc zeiv njaaux mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaic mbuo duqv juangc jienv mangc camv muonz nyei gengh laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv naaic nor, guv liemh fin-saeng aac, mangc gaax, mangc liuz Yosepv nyei maengc oc, guv liemh fin-saeng buatc hnangv haaix nor njaaux deix fin-saeng fai yiem ih muonz orqc. O, laengz zingh nduov, yaac fuqv fin-saeng nduov njaaux taux deix jauv yaac laengz zingh fin-saeng ceng meih caux jienv aengx porv mengh jaa jienv. Nduov yie ganh naaiv se jangx taux nduov Pei Fuqv nyei orqc, nduov Yosepv ninh ganh naaic, ninh buangh nyei jauv, buangh zuqc ninh gorx mbuo maaic ninh. Wuov zanc mbuo hiuv duqv nyei, Yosepv nyei ziangh hoc mv gaengh maaih Ging-Sou, liemh loz-ngaengc waac mv gaengh maaih. Mv baac ninh maiv ngopv, maiv haiz ninh ngopv jiex. Ging-Sou mv gorngv ninh ngopv jiex Tin-Hungh, mv ngopv jiex ninh nyei haaix dauh. zuqc nduov Bo^ti^faa nyei auv hoic ninh, zuqc bieqc loh yaac maiv haiz ninh ngopv jiex, mv guaix jiex, mv baac ninh hiuv duqv dingc, ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh paaiv ninh daaih ndaangc I^yipv Deic-Bung weic haih nqa'haav mbenc deix nyanc hopv daaih yungz lungh ndiev mienh nyei maengc. Naaiv se yie yaac hiuv duqv gorngv nduov ninh deix nyungc zeiv guangc mienh nyei zuiz naaiv za'gengh longx gau mv fungc aqv. Nduov mbuo maaih camv gau, mbuo dauh dauh oix zuqc zuotc jienv hoqc jienv mingh. Nduov mbuo Giduc mienh caux maaih camv haic, maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Se gorngv ei mbuo baamh mienh nyei hnyouv, ei mbuo baamh mienh nyei eix nor, mbuo zoux Yosepv naaiv mbuo daaih gorngv, nyei gorx mbuo zoux duqv yie ndongc naaic doqc. Liuz mv daan oix maaic yie nduov mingh benx ganh norm deic-bung maaic guangc mingh benx zoux nouh nyei mienh. Mv baac ninh mbuo liemh, ninh mbuo ganh nyei youz ninh mbuo zungv oix daix guangc ninh aqv. Se gorngv ei mbuo nyei hnyouv nor, mbuo daaih hnangv zinh ndaangc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc gorngv, yie daic yaac m'zing maiv njipv loh. Mv baac ninh mv zeiz hnangv nor. Yosepv ninh zieqv duqv, ninh hiuv duqv Tin-Hungh paaiv ninh daaih ndaangc weic njoux mienh. Ninh guangc nzengc ninh nyei gorx mbuo nyei zuiz. Ninh mv maaih yietc deix guaix nyei hnyouv, mv maaih yietc deix dongh wuov an jienv hnyouv qiex jiez nzorng ninh nyei gorx mbuo mv maaih. Naaiv se njaaux duqv mbuo camv gau. Naaiv maaih qangx longx gau beiv taux mbuo nyei Ziouv oc, guangc mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Jangx jienv oc, se gorngv mbuo haaix dauh Giduc mienh, mbuo maaih haaix nyungc mbuo corc nipc win nzorng dongh wuov daaih nyauv mbuo wuov deix mienh nor, jangx jienv Yosepv nyei nyungc mbuo zuotc jienv zoux, guangc hoqc guangc mienh nyei zuiz. Mbuo zuqc jangx jienv yaac fuqv fin-saeng gorngv wuov norm, wuov buonc mienh, jomc mienh wuov duqv zipv maaz ninh dorn za'nauv naaic, yaac eix leiz longx gau. Dongh wuov mbuo jangx jienv mbuo buangh nyei sic naaic, ndongc haaix Tin-Hungh zungv maaih nyungc ninh bun daaih njaaux mbuo, bun mbuo aengx benx gauh longx deix Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyungc orqc. Oc, hnangv naaiv jangx jienv oc, liuz mbuo buangh nyei jauv, mbuo daaih daaih longc njaaux mbuo nyei maengc, njaaux mbuo aengx jangx ninh Tin-Hungh, jangx jienv mv dungx guaix, jangx jienv mv dungx nzorng mienh, dungx nipc win, mbuo hoqc guangc mienh nyei zuiz duqv. Laengz zingh oc, gorngv mbuo naaiv ndaangc. Laengz zingh oc, laengz zingh gu'nyuoz fin-saeng oc, duqv tengx jienv mbuo duqv hnamv aengx daaih daaih mangc liuz, laengz jienv nyei gorngv taux daaih daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc, gorngv mbuo buangh jiex, mbuo buangh jiex hnangv Yosepv nyei fai, dongh oix zuqc ganh dauh gorngv doqc fai zoux bun mbuo hnyouv mun, mv baac maiv dungx nipc win oc. Hnangv naaic nor, yiem taux nyei ziangh hoc oc, taux hnangv Yosepv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ganh liuc leiz mbenc, mbenc ziangx, mbenc sung oc. Hnangv naaic nor, mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Zanc pin fin-saeng aac, mangc gaax oix aengx oix zuotc dauh maaz fai oix duqv dauh maaz fai hnangv yaac puv fin-saeng nor. Mangc gaax fin-saeng maaih deix nyei tipv oc, fin-saeng. Yie hnamv daaih yie mv tipv aqv. Njaaux puv fin-saeng die yaac njaaux bun mbuo yaac njaaux duqv longx. Liuz maaih gu'nyuoz fin-saeng die aengx tengx jienv mbuo jaa gan nqaang liuz aqv. Maaih lai fin-saeng aengx jaa gan nqaang liuz, yie mv tipv aqv. Yie nor daaih mv maaih norm dorngx daaih tipv duqv gauh longx. Ndongc naaic laengz zingh Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic nor mv tipv norm naaic ziouc naaic maah, fin-saeng buangh jiex nyei fai duqv buangh jiex hnangv Yosepv nyei fai, dongh mbuo zuqc mienh, zuqc naaiv se zuqc muoz-doic oc. Yosepv ninh zuqc muoz-doic, zuqc ninh gorx, za'gengh nziaamv-fei nyei gorx aqv. Gengh ninh nziaamv-fei nyei gorx gengh zuoqc dongh bungx duqv hnyouv jiex nyei, mv baac laaix gorngv bungx duqv hnyouv jiex nyei oc, nziaamv-fei nyei gorx mv baac haih mbienv hnyouv, haih mueic jieqv fai qiex jiez fai haih mueic jieqv ninh za'naaic zorqv ninh, zungv oix daix ninh oc. Liuz nqa'haav se mv daix se weic Lu^mben cuotv seix daaih nzaeng jienv. Liuz hnangv naaiv nor nqa'haav ninh se mv zuqc daix mv baac zuqc gorx mbuo maaic mingh. Fin-saeng nyei nza'hmien buonc, fin-saeng nza'hmien buonc maaih nyei fai duqv buangh jiex haaix dauh dongh zoux mbuo fai bun mbuo mun hnyouv hnangv naaiv mv baac mbuo haih hnangv Yosepv, dongh fin-saeng haih hnangv Yosepv duqv guangc bun ninh mbuo maaih jiex nyei fai? Gorngv maaih nor taux deix dien. Gorngv taux gorngv yie ganh nyei maengc se cien-ceqv se yie ganh daaih benx domh gorx mi'aqv. Se laengz zingh Tin-Hungh se gorngv muoz-doic cien-ceqv se mbuo gorngv haiz longx haic, mbuo yaac mv haih gorngv mbuo longx haic. Se Daaih ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo heuc yiem duqv jiex se nyanc duqv jiex, se hnangv nor nyei. Se gorngv aengx cuotv liuz se ganh nyungc se sienx liuz Tin-Hungh daaih mv baac cuotv liuz ganh nyei muoz-doic liuz se mv baac mbuo corc maaih buangh camv nyei lorqc. Mv baac yaac maaih buangh camv nyei mv baac yaac daaih ih zanc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc liuz se haiz guangc duqv nyei. Mv benx nyungc, weic maaih deix mbuo gorngv wuov, yie mbuo Việt Nam maaih joux waac ninh gorngv wuov, goux, eix leiz se gunv goux jiu-baang se mv baac eix leiz se wuov benx wuov dauh dongh wuov torngx yunh wuov dauh wuov. Benx torngx yunh wuov dauh mv baac da'faanh mv zuqc mba'nziu, mv zuqc mba'nziu ninh mv daic maengc hnangv, mv baac duqv nyei nyungc aqv. Se laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Gorngv taux yie ganh naaic, yie ganh naaic yietc dauh mienh naaic zinh ndaangc mv gaengh hiuv Tin-Hungh naaic guangc zuiz bun mienh aqc nyei lorqc. Se ih zanc laengz zingh Tin-Hungh duqv zoux Ziouv duqv goiv yienc maengc se haiz maaih deix yaac daaih maaih dauh maaih qiex jiez yaac maaih dauh mienh nyei lorqc, mv baac maaih nyungc daaih yaac gauh hniev nyei, mv baac mbuo yaac haiz guangc duqv nyei, mv benx nyungc. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh hnangv Yosepv nor zuqc zoi njiec wuom kuotv nqaai hnangv, gaengh daic maengc se guangc duqv zuiz. Nor gorngv haaix nor meih oix zuotc duqv dauh maa fai oix zuqc zoi njiec wuom kuotv nqaai fai haaix nor Yosepv nyei maengc haaix nor njaaux deix. Gorngv Gorngv taux Yosepv nyei maengc nor, za'gengh benx yietc diuh maengc za'gengh mbuo horpc zuqc zuotc, horpc zuqc zuotc haic. Hnangv naaiv yaac fuqv fin-saeng gorngv horpc zuqc zuotc haic. Yie ganh nyei maengc nor mv maaih hnangv naaiv nor oc laah, ndau wuov, mv gorngv mbuo kouv nyei doh naanc mienh mv baac se mbuo maaih mienh muoz-doic se mv camv mbu'ziex, mbuo mv maaih daaih gorngv doqc mbuo oc, laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac se gorngv doqc ndau wuov yietc nyungc dongh mbuo kungx mangc Yosepv wuov bung hnangv, mbuo mv mangc wuov deix ziepc muoz nor, ninh mbuo haih mangc piatv deix. Wuov deix ziepc muoz mv baac ninh mbuo zoux nyei sic naaic za'gengh njaaux duqv mbuo nyei oc, weic zuqc mbuo mv dungx mangc, mbuo mv mangc, mv zuqc mienh mangc jiex mbuo hnangv, mbuo yaac mv dungx mangc bieqc mienh. Ganh mienh muoz-doic ninh mbuo zungv gorngv liuz nqa'haav dongh ninh mbuo zoux nyei sic win nzuonx daaih zoux bun ninh mbuo ganh gamh nziex. Yie hnamv daaih laah, se gorngv yie benx wuov deix ziepc muoz liuz, yie zoux bun nyei youz hnangv naaiv nor liuz nor, yie nyei youz gorngv yie, gorngv ninh benx dauh ninh aengx zoux daaih domh jien ndongc naaic, hlo yiem jienv gunv nzengc norm deic-bung nor, mbuo souv jienv ga'ndaangc nor nziex zinh mborqv mau nzengc nyei. Zinh mborqv nyei, zinh zinh nyei, laih duqv ih hnoi nziex daic benx nyei youz naaiv jauv siou benx haaix kouv gorngv mv fungc gamh nziex dingc nyei, gamh nziex gauh hiuv daaih mbokv mbokv. Ndau wuov yaac fuqv fin-saeng Ging-Sou daaih, ninh mbuo souv jienv wuov zungv haih gorngv hingh waac ni, haih hiuv ziepc nzengc mv bei lorqc oc. Naaiv se, naaiv mv zeiz Yosepv zoux bun ninh mbuo, naaic ninh mbuo ganh zoux ninh mbuo bun daaih nyei sic nyei. Dongh wuov zanc zinh ndaangc ninh mbuo, Yosepv faix lunc wuov zanc benx ninh nyei youz, ninh mbuo zoux deix sic ih zanc ninh mbuo ganh zuqc zipv, buatc ninh mbuo nyiemc zuiz wuov, ninh mbuo gorngv, Laaix mbuo nor maah, laaix mbuo nor maah, mbuo mv deix sic se daaih zoux mbuo ndongc naaiv kouv. Se mbuo ganh mbuo zoux hingv mbuo zuqc faix fim daaih deix. Yie gorngv dien naaic hnangv lorqc laah. Hnangv naaiv nor se mangc taux Yosepv nyei maengc yaac se mangc taux ninh gorx mbuo nyei maengc se oc gorngv, se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv naaiv oc, maaih hnyouv doqc, maaih hnyouv zoux cunv bun mienh nqa'haav laai wuov deix dongh mbuo zoux cunv nyei jauv yaac aengx jaauv taux mbuo oc. Hnangv naaiv nor aengx da'nqaang nzuonx taux mbuo hnangv ninh gorx mbuo oc, weic laaix zinh ndaangc aeqv, mbuo zoux bun Yosepv, weic zuqc norm ziangh hoc naaic Yosepv mv gaengh gorngv mbuox gorngv, Yie Yosepv oc. Mv baac ninh mbuo buangh nyei naaiv deix jauv zoux bun ninh mbuo zungv hnamv aqv. O, gorngv naaiv laaix mbuo zoux fai? Hnangv nor mienh muoz, mbuo mv dungx zoux Yosepv nyei gorx mbuo oc. Hnangv naaiv nor mv dungx maaih naaiv nyungc hnyouv oc. Weic nzunc baav nziex dauh baav dongh wuov domh mienh hnamv gauh camv, hnamv mbuo nyei youz gauh camv fai, mv baac mv dungx mueic jieqv, mv baac se hnangv naaiv nor bun mbuo aengx hnangv nor zoux hnyouv jangv oc, zoux hnyouv jangv bun muoz-doic laanh tengx laanh, laanh hnamv laanh oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor nqa'haav laai mbuo ziangh hoc yaac nzengc aqv. Hnangv nor, fuqv fin-saeng aac, oc, yiem jangx mbuo aengx duqv deix jaa deix liuz se mueiz se mangc gaax fin-saeng aengx maaih hnyouv oix tipv deix dien yiem mbuo nyei ih muonz nyei oc. Ging-Sou gorngv taux Yosepv oc, guangc ninh gorx mbuo nyei zuiz yaac dorh jienv ninh nyei die, dorh jienv ninh mbuo muoz-doic biaux njiec taux I^yipv Deic-Bung oc. Gorngv nduov oix jangx taux Lai Fin-Saeng naaic nyei jauv oc, mbuo duqv buangh jiex haaix nyungc dongh wuov aqc nyei, mv baac nqa'haav mbuo duqv buatc taux gorngv naaiv benx Tin-Hungh za'eix dorh mbuo. Yie jangx taux wuov yie mbuo yiem Seattle wuov zanc, maaiz ndau daaih gomv leiz-baaix dorngh, yie mbuo mv maaih, yie mbuo zuqc cuotv wuov, yie mbuo longc Janx nyei leiz-baaix dorngh wuov, mingh lorz ziex norm dorngx, wuov lorz mv duqv, setv mueiz daav za'eix daaih gorngv maaiz nzong ndau daaih ganh gomv. Nzunc hnoi maaiz nzong ndau daaih, nzunc hnoi wuov ganh mingh zaqv dorh jienv jiu-baang mienh mingh goix ndiangx. Jauv mv gaengh sung, jiez gorn goix ndiangx, zoux sou ziangx goix ndiangx. Goix ndiangx liuz, nzunc hnoi maaih Andrew fin-saeng daaih mangc, yie mbuo dorh jienv ninh mingh mangc, yie mbuo goix ndiangx daaih gomv leiz-baaix dorngh yiem nzong ndau jangv nyei 2 acre lengh. Liuz nzunc hnoi Andrew fin-saeng caux ninh doic buatc huaav ndiangx, ndiangx-gorn naetv jienv nzangc nzanc siqv nyei, mingh doqc. Mingh doqc gorngv, Ov, meih mbuo goix ndiangx dorngc. Mv tov sou goix ndiangx, mv tov sou zaqv nzong ndau. Zanc naaiv wuov, mbuo zuqc mingh buangh hungh jaa, mbuo zoux dorngc sic mi'aqv. Liuz hungh jaa gorngv, Ov, yie mbuo wuov goix zuqc nduov ndau ndorn nyei ndau, dongh wuov mv maaih leiz zoux nyungc, mv maaih leiz nduov gomv biauv, mv maaih leiz nduov goix deix ndiangx, mbuo zuqc zuangx ndiangx da'nqaang. Gengh kouv haic nyei. Liuz aeqv, ndortv nyaanh mingh nduov 200,000 mi'aqv. Maaiz nzong ndau aengx oix zuqc zuangx ndiangx da'nqaang, ndiangx dongh nduov bun zuangx da'nqaang naaic gengh nduov jaaix haic nyei oc. Yietc zungv deix ndiangx aengx zuangx da'nqaang naaic, nduov aav lamh 300,000 nyei dorngx, 300,000 ndorn nyei dorngx zoux ziangx. Nzunc hnoi gengh kouv aqv. Hiuv duqv gorngv, Ov, naaiv maaiz ndau dorngc mi'aqv, mv duqv zaah mangc ndau. Liuz aengx nduov goix ndiangx aengx zuqc hungh jaa baatc caux jienv. Mv baac haaix fungc zoux aqv, se maaic guangc, maaic guangc yaac nduov maaic, zoux gorx gorngv, Ov, maaic 100,000 hnangv, 120,000 hnangv. Naaiv gorngv jienv maaic bun dauh janx, dauh janx ganh laengz zoux. Mv baac wuov dauh janx yaac maiv laengz zoux sou, zoux sou laengz maaiz hnangv, nyaanh yaac mv bun, yaac maiv laengz zuangx deix ndiangx. Zuqc biei hnyangx hungh jaa aengx fiev sou daaih mbuox yie mbuo gorngv, Meih mbuo, yie mbuo, meih mbuo mv zuangx ndiangx, yie mbuo zuqc baatc. Yiem yie mbuo cuotv sou bun mbuo zuangx ndiangx caux ih zanc biei hnyangx naaiv yietc hnoi 100 ndorn, yietc hnoi 100 ndorn, biei hnyangx 300, ziex baeqv cin nyei jaa jienv. Haaix fungc zoux nor, nduov wuov, mingh zuangx ndiangx aqv. Za'gengh maaiz ndiangx daaih zuangx aqv nor, mv baac nduov wuov janx tengx yie mbuo zoux ziangx gorngv haaix norm dorngx zuangx haaix diuh ndiangx wuov, ninh mbuo mbiuv ziangx gorngv haaix norm dorngx zuangx diuh ndiangx, norm dorngx zuangx diuh ndiangx wuov nor, wuov deix mbiuv nyei ga'naaiv dingx laaih nzengc aqv. Biei hnyangx dingx laaih nzengc aqv. Nduov wuov haaix fungc zoux nor, ziouc mingh cingv yietc dauh benx wuov นักวิทยาศาสตร์, ninh mbuo hiuv duqv ndau nyei jauv wuov, hiuv duqv horpc zuqc zuangx ndiangx hnangv nor wuov, daaih tengx mbuo zoux siang, zoux siang gorngv haaix norm dorngx zuangx ndiangx haaix nyungc wuov. Dauh janx daaih mangc liuz gorngv, Ov, meih mbuo nyei ndau naaiv mv zeiz ndau ndorn niaa. Yie aengx, yie laengz tengx meih mbuo mingh lorz wuov county nyei janx daaih tengx jienv yie zaah. Se gorngv mv zeiz ndau ndorn nor, mbuo zungv zuqc zuangx ndiangx, ndongc ndau naaiv mbuo zungv haih dorh mingh maaic nyei. Liuz ninh zaah liuz aeqv, aengx mbuox wuov county nyei hungh jaa nyei janx daaih tengx jienv zaah liuz gorngv, Ov, gengh zeiz aqv. Nzong ndau naaiv mv zeiz ndau ndorn. Ninh nyei ndorn nyei dorngx mv taux 20%. Naaiv se nduov wuov zoux ndau longx nyei. Naaiv nduov wuov dongh biei hnyangx nduov wuov yie mbuo buangh deix sic naaic, meih guaix yie, yie guaix meih, mbaix dieh mbaix dangx la'haaix oc, koi weic nqorngv mun gorx. Mv baac nduov wuov jiex liuz nqa'haav nduov wuov hiuv duqv gorngv nzong ndau longx nyei, duqv dorh mingh maaic, maaic duqv aav lamh yietc ziux, daaih duqv nduov wuov 950,000. Hnangv naaic wuov jiez gorn nduov wuov 200,000 hnangv, mv baac nqa'haav duqv 950,000. Maaic nzong ndau daaih, duqv maaiz leiz-baaix dorngh jauv sung, yie mbuo maaiz buatc wuov ndorm leiz-baaix dorngh. Se hiuv duqv gorngv, o, Tin-Hungh nyei za'eix gengh gauh longx mbuo hnamv wuov. Mv gunv kouv gorx, yiem 4-5 hnyangx gu'nyuoz naaic kouv gorx, oix zuqc, nduov maaih deix gorngv oix zuqc cingv nduov, da'caengx sic mienh mingh gox Janx, gox yaac suei, gox nyaqc liuz gox nduov Janx, liuz Janx gorngv, o, Janx-ziouv dongh maaic bun yie mbuo wuov, daaih mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo ndau ndorn. Hnangv naaic ninh maaic nyei ziangh hoc naaic, mbuo ganh yaac laengz gorngv mbuo mv zuqc zaah nzung ndau nor, mbuo ganh dorngc, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng oc, aengx guaix doic aqv. Hnangv naaic, setv mueiz aqv, nduov wuov hiuv duqv gorngv nzung ndau longx liuz, nduov wuov duqv maaic daaih oc, duqv maaic duqv leic camv gorx, duqv maaic duqv leic 700 lengh cin, duqv daaih maaiz leiz-baaix dorngh sung nzengc, aengx maaih nyaanh nzengc zoux Tin-Hungh nyei gong caux jienv. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv nduov wuov ziex nzunc naaic mbuo buangh aqc nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv mengh baeqc Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo maaih guaix camv nyei, mbuo maaih lunc nyei jauv camv nyei, mv baac gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nor, mbuo buatc Tin-Hungh aengx haih goiv nzunc daaih benx longx nyei jauv bun mbuo nyei. Hnangv Yosepv nyei maengc naaiv, yie jangx taux naaiv. O, laengz zingh oc, ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mienh muoz. Caux jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor mbuo buatc taux Yosepv nyei maengc dongh ninh buangh aqc jiex nyei qangx oc, yaac Tin-Hungh ganh tengx jienv ninh oc, haih oc jiex dongh mbuo diev oc, yiem Tin-Hungh nza'hmien liuz mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo diev oc jiex yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo oix buatc Tin-Hungh ganh mbenc dongh mbuo hnamv zaqc nyei, hnangv Yosepv nyei maengc oc, dongh ninh, Tin-Hungh ganh mbenc dongh ninh hnamv zaqc nyei. Liuz fih hnangv nyei hnangv ziangh Yaac-Fu fin-saeng gorngv nor oc, dongh wuov hnamv zaqc nyei oc, Tin-Hungh ganh tengx mbenc ziangx oc, mbenc ziangx dongh wuov leiz-baaix dorngh qiemx zuqc nyei jauv. Tin-Hungh mbenc ziangx nor mbuo ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh fih hnangv nyei, mienh muoz, mbuo gunv bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ganh longc Ziouv Tin-Hungh mv gunv mbuo nyei maengc nzunc baav hlang, nzunc baav aiv, nzunc baav jatv, nzunc baav nyiemv, nzunc baav buangh njien-youh, nzunc baav nziex buangh kouv naanc, mv baac mbuo nyei buonc se nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, mv guangc Tin-Hungh. Hnangv Yosepv nyei maengc, Tin-Hungh caux ninh dongh yiem, ninh zoux hnyungv yaac duqv longx yiem setv mueiz, ninh gengh duqv longx haic oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, ih muonz duqv bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv oc, liuz juangc jienv mangc Yosepv nyei maengc oc. Hnangv nor dinh norm leiz-baaix oc, mbuo aengx nzuonx cingx daaih, aengx nzuonx daaih buangh doic, aengx juangc jienv, aengx borqv jienv mingh mangc gaax, mbuo zuqc yietv zuqc nyeic liuz wuov nyei ga'ndov Ging-Sou nyei waac oc, mangc gaax aengx hoqc jienv mingh taux haaix. Mv baac dinh norm leiz-baaix oc, yie mbuo maaih biei dauh hnangv oc, Yaac-Fu fin-saeng maaih deix gong oc, mv duqv caux yie mbuo bieqc naaiv. Hnangv naaic nor ih muonz Yaac-Fu fin-saeng daaih taux jienv yie mbuo oc, taan Ging-Sou ndaangc liuz, dinh norm leiz-baaix Gu'lienh fin-saeng oix dorh oc. Hnangv nor ndaangc setv mueiz oc, Gu'lienh fin-saeng aac, mbuo oix daux gaux weic deix, bun mbuo daux gaux guon ih muonz nyei ziangh hoc liuz, Gu'lienh fin-saeng oix aengx jaa deix tipv deix dien hnyouv setv mueiz naaiv Yosepv nyei maengc fai maaih hnyouv oix jaa deix dien liuz, mbuo daux gaux weic ih muonz oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv jaa, mv jaa naaiv daux gaux fai nyungc. Hnangv naaiv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo zuotc Yosepv nyei maengc oc. Hnangv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hoqc Yosepv nyei maengc. Ninh mbuo daux gaux. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo gengh laengz zingh haic meih. Yie mbuo baamh mienh naaiv, yie mbuo dauh dauh maaih zoux dorngc Ziouv. Gorngv taux Yosepv guangc zuiz nyei jauv, Yosepv buangh sic nyei jauv, yie mbuo lungh ndiev mienh, yie mbuo dauh dauh yaac maaih. Maaih deix se gauh hniev, maaih deix se gauh heng. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo a'hneiv gau duqv haiz Yosepv nyei nduov maengc. Ninh zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih nyei se Ziouv mbenc ziangx weic bun kaux ninh nyei mienh duqv longx. Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie mbuo yaac jangx jienv dongh yie mbuo buangh nyei sic, nduov tengx yie mbuo jangx jienv gorngv maaih nyungc jauv zungv Ziouv oix longc naaiv daaih njaaux yie mbuo, zorc yie mbuo haih zoux horpc Ziouv, haih gauh hnangv Ziouv nyei naamh nyouz. Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie mbuo mingh wuov douc yaac laengz zingh haic nduov Yaac-Fuqv fin-saeng, Wuonh Ceng fin-saeng, caux jienv Zanh Fei fin-saeng, Zanh Fim fin-saeng, yietc zungv caux jienv gorngv deix naaiv deix jauv daaih weic tengx yie mbuo, aengx dongh yie mbuo aengx haih zuotc jienv mingh aengx gauh haih nitv Ziouv wuov nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Tov Ziouv ganh tengx jienv dauh dauh mienh muoz doic longx nyei baengh orn nyei bueix njormh, dongh mv bueix njormh nyei yaac aengx baengh orn nyei zoux gong mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Zuov taux yie mbuo aengx dieh nzunc duqv buangh. Mbuo doix ziqc Ziouv aqv. Naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv oc, baengh orn nyei. Se muonc mbuo se duqv dingh nzengc yie mbuo naaiv oc, nqa'haav laai nor mbuo muangx Tin-Hungh maah laah oc nor. Mbuo ih zanc naaiv mbuo bye bye mienh muoz oc. Mbuo bye bye oc. Bye bye mienh muoz. Bye oc, baengh orn nyei oc. Daaih zuov zuiz-mienh haih leiz ndutv zuiz. Zaangc Diex en zingh za'gengh